liigume nüüd edasi koolituste ja ka talentide ja võitjate leidmise maailma. Kohe astub meie ette Peep Vain, kes on autor, koolitaja, aga ühtlasi ka ettevõtja ja tehnoloogiafirma Pipedrive esimene investor. Teda võib julgelt pidada ka kliendikeskse müügi ja inimese ning tulemuskeskse juhtimise koolituste teerajajaks. Ning tema koolitusfirmast Vain ja partnerid kasvaski siis välja, nagu öeldud ka, üks Eesti edukamaid globaalseid tehnoloogiafirmasid Pipedrive. Ja täna räägibki Peep meile siis sellest, kuidas neid võitjaid ära tunda. Ning ilmselt teabki Peep seda kõige paremini, kuidas neid üles leida, sest et Pipedrive ju on miljardi dollari väärtusega ettevõte ja Peep oli seal esimene investor. Palume lavale. Särk püksi ja püksi tohib anna, mikrofon jääb välja. Tere õhtust! Te olete mõtliku moegaks. Mihkel oleks võinud öelda ja sellise optimistliku noodi... Sõnumiga lõpetame, eks selle enda ettekande. Nagu ta lõpetas ju. Ja kui te küsite, et miks ma mütsi kannan, siis mul on lühiksed juuksed ja et soojem oleks ja miks on brillid, on teie nägusid näha nagu selles punavitsikese loos. Aga küsimus oli, mis siis äripäev ja investeerimisfestivaal püstitasid, on kuidas võitjaid ära tunda ja see on selles mõttes konksuga küsimus. Esiteks meil on 20 minutit, see on suur teema ja minu küsimus oleks sulle, kui me saaksime privaatselt vestelda, et mida sa täpselt teada tahad, mida sa küsida tahad, mis olukorra jaoks. Ja kui me räägime investeeringutest või ettevõtetest, siis natuke nagu naljaga, aga tegelikult täiesti ilma naljata võiks öelda, et seda küsimust võiks küsida 10 aasta pärast või 2030 kevadel või sügisel, kui on nagu mingisugune mõned investeeringud, mis on tehtud nüüd viimase aasta vältel, nagu näidanud ennast, et mis seal tulla saab. Et kas siis on sama küsimus mulle põhjendatud või mitte. Et selles mõttes on hea küsida, aga ma ise mõtlesin selle teema üle eile ja siin nimetati talenti, et selle asemel, et naljaga pooleks jälle võitjaid, kuidas võitjaid ära tunda, nad on esimesed. Aga see küsimus on täpne variant oleks, et kuidas siis võib-olla veel avanemata potentsiaali või veel nagu õide puhkemata talenti ära tunda varases staadiumis. Ja ma mõtlesin, et huvitav, et kuhu see küsimus nagu sobiks võimalikult paljude jaoks täna siin. Ja leidsin, et seal on nagu paar-kolm sellist hästi universaalset rakendust. Üks on näiteks kas siis kellegi tööle võtmine või ise tööle pakkumine, enda tööle pakkumine. Kui palju ettevõtjaid siin on, kes teise tööle võtavad? Kas on kedagi, kes plaanib teha seda veel? Ja ma leidsin, et see sama küsimus kehtib ka kõik võimalike suhete kohta. Seal on siis nagu sõprussuhete kohta ja ka romantiliste suhete kohta. Kuidas leida ära mulle sobivat talenti või tunda ära? Ja nüüd ma võtaksin veel teispidi, ma pööraksin selle küsimus hoopis ümber, eks ole. Selle asemel, et küsida, et kuidas mina või kuidas sina, suursugune mees või naine, eks ole, saaks tunda ära talenti, et tema tahaks, eks ole, siis nagu kangesti sinuga koos või sinu heaks midagi teha. Vastupidine küsimus on palju adekvaatsem minu arvates, et mis pärast see talent peaks tahtma sinuga midagi koos teha? Näiteks, miks peaks tulema sulle tööle üks väga võimekas inimene, näiteks, kes on just õide puhkemas, kelle talent on avaldumas. Ja miks ta peaks tahtma sinu meeskonnas olla näiteks? Nii et see on selline just nagu sissejuhatus sellele küsimusele või selline pakendamine, nii nagu ma seda näen. Ja ma panin siia... Jõgi ingliskeel see lause, nii kui vahest öeldakse, it takes one to know one. Kõige on valevorst näiteks, et sa oled valevorstist, võib mõelda vastu, it takes one to know one. Et sa pead olema hea valevorst, et mind kui valevorsti ära tunda näiteks. Ja mis ma seda ütlen, see on lihtsalt põhjusel, et oletame, et ongi sõige geneeriline teema, kuidas sellised võimekaid inimesi ära tunda, kuidas võitjaid ära tunda. Ma jälle pööraksin selle ümber. Küsiks, et aga ise oled või?
on ju . Et ja kui sa ise ei ole , miks tema peaks tahtma sinuga üldse asja teha ? ja siis ei ole küsimus jälle absoluutnumbrites või absoluutvõimetes . Küsimus on jälle selles sobivuses , et kas sinu teatud mentaliteet ja sinu võimekus ja sinu isiksus ja sinu väärtused , kõik need kokku sobituvad selle teise inimesega , keda sa tahad kuskile kaasata . ehk siis esimene praktiline sihuke kokkuvõtlik mõte siit võiks olla see , et kui sa tahad justkui tõmmata ligi talente ja võitjaid , nii nagu see pealkiri , mis mulle välja pakuti , kõlas , eks ole . Oleks tarvis minu arvates enda selliseid nagu endale sobivaid võitja omadusi kultiveerida . Aru saada , mis see minu jaoks tähendab ja kuidas see mul õnnestub ja et kas ma tohin ennast niimoodi tituleerida . Kas ma vähemalt enda arvates arvan nii ja kas ma teiste arvates tundun selline või mitte ? Mis Pipedrive'i puudutab , siis ma panin siia endale kirja kaks asja . Esimene on vedamise ja õnne olulisus ja selle tunnistamine . et kui me hakkasime Timo Reinu ja ka Urmas Purdega tegema uusi investeeringuid möödunud aastal , siis ei saa salata , et olin üsna õhinal ja arvasin endast üsna hästi . Ega ka tänagi väga halvasti ei arva . aga Timo ütles , et ettevaatust , tegelikult Urmas oli ettevaatust mees , ikka ohumees meie firmas . Timo ütles , et ei maksa arvata , et tänu sellele , et Pipedrive osteti sellise summa eest ära ja meil oli selles osa , nendel suurem , minul palju väiksem , eks ole . siis , et me nüüd selle pealt oleme jube osavad sellised võitjate leidjad , nagu talendi leidjad , et ei oska öelda , mitu protsenti selles oli õnne , aga selles oli oluline osa õnne . Timo ütles täpsemalt , ütles sellega , homme kuulete Timo rääkimas , ma ei tea , mis teemal täpselt , eks samal teemal ilmselt , teise nurga alt . ta ütles , et Pipedrive on selgelt outlier . Outlier on , tähendab sihukene erand , nagu räme erand . et selle põhjal hakata nüüd nagu otsima siin , liivima parima talendileidjana , eks ole , uusi võitjaid , noh  palju tahta nad võib-olla , et oleme alandlikud ja ütleme , et vedas . nagu rämedalt vedas , eks ole . ja tunnistame seda , ütleme , et 50% oli õnn . ja ma , kui ma mõtlen oma terve elu peale tagasi , mul on rämedalt vedanud . ja ma olen justkui austanud seda õnnesärgis sündimise faktorit , eks ole . ma ja saavutan õppimise koolitusel tegin õnneratast ja siis ma palusin inimestel küsida , et mida nad sealt ratta pealt tahavad tõmmata . ja need , kes ei kogelenud , need väga tihti said täpselt sellesama asja mingi 30 sektorist , mis nad tahtsid . 2004 oli Äripäeva ajakirjanikud olid saalis ja tõmmati see mootorroller oli põhiauhind ja tõmmati ära , siis kõik pärast tulid vaatama , kas see on kuidagi sätitud või mingisugune elektroonika , mis nagu määrab ära selle , et jah , et kui öelda , siis peab vaid mingi tšiki-priki ja siis nagu tuleb täpselt see , eks ole  see maksis 1500 euri , mis see motoroller , ma ei ole seda niisama ära andnud . et mingit imetrikki näidata , eks ole . ja siis ma ütlesingi , et kuidas sa endast mõtled , et kas sa julged endast mõelda nii , et mul tavaliselt veab . ja siis saal küsis , et näiteks Voldemar , et kas sul tavaliselt veab ja inimene pidi ütlema jah , mul väga palju tavaliselt veab , isegi siis , kui ta seda ei arvanud ja inimeste reaktsioonid olid väga erinevad , nii et ma rohkem siin ei peatu , aga see vedamise faktor on tähtis , et tunnistada ja samamoodi on tähtis tunnistada enda osa . et kui sa enda osa oma võidus ei tunnista , siis sa ei oma seda võitu , siis sa justkui oled nagu pettur või nii , eks ole . ja kui teid huvitab see Pipedrive'i investeeringu saamislugu , ma võin teile paari sõnaga rääkida hästi lühidalt , lugege Äripäevast , ma olen andnud ühe intervjuu viimase aasta jooksul , see oli kas novembrikuus , ma ei tea , kas on tasuline või tasuta täna , eks ole . et seal on see lugu täpselt ära räägitud . lühike versioon on selline , et ma kohtasin üheaastase vahega kahte noort meest ja kutsusin nad enda juurde tööle ja nad mõlemad tulid . üks oli Urmas Purde , teine oli Timo Rein . me töötasime 10 aastat koos , ma kaasasin neid enda firmasse partneriks . ma müüsin neile raha eest osaluse enda ettevõttes . ja siis , kui nad tulid küsima Pipedrive investeeringut , mul oli moraalne kohustus , moraalne , see oli 30 sekundi otsus , eks ole .
et see on nagu justkui nagu moraalne võlg või moraalne kohustus ja ka tahtmine aidata. Et tahame midagi muud teha. Anna raha. Ma ütlesin, et davai, palju vaja on, eks ole. 1 000 000 krooni. Okei, davai. See oli kuskil detsembrikuus, kuuma vee tünnis minu Harku Järve Lille kodus, eks ole. Et seal on, see lugu on lehes Äripäevas pikemalt olemas. Eks ole. Aga ma panin kirja mõned märgid endale ka siia. Et küsida, et kuule, miks sa investeerisid sinna. Ma olin nende meestega 10 aastat koostööd teinud. Nad toetasid mind kõiges ja mina neid. Ma nägin nende võimekust selle aja vältel. Ma nägin seda üsna ruttu tegelikult ka, üsna alguses. Aga nüüd on siis väga kaks asja, et kui te kellegiga kohtute, mida jälgida ja mida küsida. Ja see kehtib ka mõnes mõttes näiteks ka startupidesse investeerimise kohta. See on otses mõttes. Ma mõtlen, et kui ma kohtun kellegiga, kes soovib investeeringut, siis mida ma tahan küsida ja mida ma tahan tema vastamise ja vastuste juures märgata või jälgida. No ma panen mingisuguses praegu tähtsana tunduvas järjestuses. Ma olen kirjutanud siia, et kui hästi ta teab, mida ta teeb, eks ole. Noh, kes üldse ei tea, seda pelega pole mõtet isegi pikalt rääkida, eks ole. Aga kas, mida paremini ta teab, mida ta teeb, seda rohkem on mõtet sügav süveneda, eks ole. Kui hästi ta enda valdkond, enda äri, toodet, konkurentsi, kõike seda teab, eks ole. Kindlasti eesmärgid ja visioon. Et need, kellel on täpsemad eesmärgid ja sellises nagu mõistlikult ambitsioonikad, nende peale panustada ma kindlasti rohkem kui need, kes ei tea või räägivad sulle mingist umbluud mingitest üübereesmärkidest. Eks ole. Ma tahaks öelda, et reaalsus, taju ja optimism peavad olema tasakaalus. Ja siis, kui ta räägib enda eesmärkidest ja visioonidest, mul on nagu kohe, sest seda ma ei küsi sõnasõnad, aga Google'as tiksub küsimus, et kas ta ise, kuivõrd ta ennast usub, et kui enesekindel ta on ja kui põhjendatud on see enesekindlus, kui veendunud ta ise on, võiks öelda veel, kui vaimustusest ta ise on, nii oma tegevusest ja oma eesmärkidest, sest tulevikust. Enda kohta, endalt ma küsiksin seda, et kas mind huvitab või kui väga mind huvitab, et see inimene selle äriga maailmas õnnestuks. Et kui tähtis on minu arvates, et sellist äri keegi lükkab ja on edukas. Ja kui emotsionaalselt kuivõrd oluline on mulle see, et see inimene selle äriga võidaks. Kas ma tahan talle kaasa elada, kas ma tahan talle pöial toida, kas mul on hea meel, kui ta võidab, kui väga mulle seda tähtis on. Eks? Et siin on selles jutus on üsna palju emotsionaalsust või sellist nagu mitteratsionaalsust. Mitteratsionaalsuse puudumist, aga just nagu mitte ebaratsionaalsust, aga just mitteratsionaalsust. See tunnetuslik. Ja kui ma midagi sulle ütleksin just suhete ja ka ärisuhete ja isiklik suhete kohta, et mida vanemaks saad, seda rohkem õppi usaldama, tunnetama ja usaldama enda intuitsiooni. Esimest muljet ja siis kõhutunnet. See on tavaliselt õige. Et kui te võtate kedagi tööle või lähete suhtesse, siis et kui on mingid imelikud ilmingud üsna alguses, te võite mürki võtta selle peale, et need ei kao mitte kuskile ühes suuremaks. Et see on väike asi, need plussid on suuremad, selle remondime välja. Nii ei toimi. Ja ma olen pannud siia veel, et kaks asja ütlen eri nurgalt, et kui meeldib see inimene sulle on, nagu likeable inglise keeles, et kuidas ta suhtleb, et kui kohal ta on, kui milline dialoogi pidaja ta on, et kas ta kuulab ja saab aru, millest jut käib ja orienteerub kiiresti ümber. Brian Tracy, üks minu kunagise eeskujusid õpetajad, ütles tööle võtmise kohta, et kas sa oleksid nõus selle inimese kätte usaldama näiteks, ma ei tea, õhtuks või võib-olla nädalavahetuseks oma lapsed vaadata. No mul on palju lihtsam teist.
kas ma tahan temaga ühe korra veel kokku saada ? Vähemalt ühe korra veel . Et kui on juba selline punane lipp , et ma ei jaksa olla siin , et ma teist korda või rääkimata mitmeid kordi , ma ei taha temaga kokku saada , eks . ärge pange pahaks , eks ole , mitte paha pärast , aga lihtsalt ei taha ja kõik , eks ole , ei meeldi mulle . Ei oska dialoogis olla , ei kuula . Ja ma olen pannud ka , mida jälgida siia , eks ole , üks asi ongi see , et milline on inimese selline nagu inglise keeles presence , selline kohalolek , milline ta energia on . võite endalt küsida mõõdikuks ka seda , et kas ta väsitab mind või annab energiat . et kujutage ette , et ükski suhtlemisepisood , ka see praegune vestlus siin , eks ole , mis on küll monoloog , eks ole . ükski suhtlemisepisood ei ole neutraalne . no mõned on , eks ole , aga kujutage ette , et ei ole , see tähendab seda , et ta kas annab sulle energiat või võtab ära . proovige tulevikus oma kasvõi neid täna , homme , ülehomme siin neid juhuslikke vestlusi , mis tekivad , mõõta selle järgi . kas ma pean nagu viisakusest seisma siin ja kuulama mingit juttu ja see väsitab mind või see kuidagi nagu tõstab mind , annab mulle energiat , eks ole . võitjad on targad , teravad , kõrge IQ ja kõrge EQ . saad kiiresti asjadest aru , seostest aru . aga samal ajal ma olen kirjutanud siia no BS , et need tõelised tuusad ei püüa midagi muud olla , kui nad on . ei püüa kuidagi näidelda või jätta mingit muljet endast . isegi autentsuse tase on kõrge . ja siis , kui me läheme veel päris algusesse tagasi , siis nagu tahaks öelda , et nagu halloo , et miks sellist küsimust mu käest küsida , eks ole . võitjal , kui ta ei ole 7 või 9-aastane , eks ole , 9-aastasel juba on mingisugune , midagi ette näidata , mingid teod . ma kutsusin mõned inimesed külla enda juurde , mis paar kuud tagasi , Timo Rein oli ka ja siis kuidagi tuli jutuks , et kes , kuidas nagu mind mäletab või esimene kokkupuude oli . ja Timo ütles kihvti asja , ütles , et teistele inimestele lauas , ütles , et Peebu juures üsna ruttu selgus või hakkas tunduma , et jutt ja teod ei ole väga erinevad . ja ma tahaks öelda vastupidi talle tagasi , eks ole , ka ja kõigile teistele , et ja siis on , mis on eelnevad teod ? mis on eelnevad saavutused , mis on eelnevad nagu eesmärgid , mis on võetud ja saavutatud . et ja see ei ole teiste võitmine või teistes kõigest parem olemine , see on see , kas sa ütled midagi , et ma teen seda ja teed ka parem kui tähtajaks . või on ainult selline ümmargune jutt ja lubadused , eks ole . nii et sellised asjad jah , et kõige algusesse tagasi . et mille jaoks sul seda juttu üldse vaja võis minna täna ? ja ega sulle sellest jutust niikuinii palju meelde ja sulle paremal juhul jääb meelde see tunne , mis mind kuulates sul tekkis . kui tekkis , eks ole . no mingi tunne ikka tekkis . samamoodi võib-olla see , et kas nagu ülendas ja andis energiat või väsitas ära , eks ole . ma olen käinud ühel vist Arko Vara finisvarafirma sünnipäeval kunagi , kus 6 meest rääkisid igaüks 5 minutit . täpselt 5 minutit . 3 mehe puhul see 5 minutit tundus nagu 100 kannatust . ja 3 mehe puhul see 5 minutit läks nagu kiiresti . täpselt sama näide , kas tõstab või väsitab , eks ole . ja siis nagu võiks öelda , loo endale mingid omad kriteeriumid , et mingi oma sihuke prisma või sihuke vaatenurk ja nagu mingisugune läätsed , prillid , läbi mille sa inimesi vaatad , et kuidas sa seda mõõdad ja tunnetad . ja küll sa ära tunned , aga veel tagasi kõige algusesse on see , et milline su enda sihuke võitja seisund on , võitja mentaliteet või et jällegi ma ei räägi enese haipimisest või kuidagi , et ma olen teistest parem või sa oled teistest parem . aga see , et mul on mingi oma stiil , mul on mingid omad põhimõtted , mul on mingid omad väärtused , eks ole . ja ma otsin inimesi , kes nendega sobituvad , mitte absoluutskaalal . sest et ainult siis , kui nad sobituvad , on neil huvi , jätkuvat huvi tahta minuga midagi koos teha . ja samamoodi sinuga . sellest võib-olla piisab . aitäh . nii , aitäh , Peep , selle mõtlemapaneva jutu eest . pani mõtlema küll . Nüüd on mul aga teile üks selle õhtu vist kõige suuremaid väljakutseid . meil on 5 minutit . Peep võttis kaasa 15 raamatut , nii et läks käima . palun , kuhu mikrofon jõuab kõige esimesena ? Mis on teie ? tere , Peep , mina Marek . tere , Marek .
küsimus , et viimane 1,5 aastat , 2 aastat on sundinud meid investeerima või tegema otsuseid üle Zoomi kõnede . Kuidas sa hindad seda inimese energiat läbi Zoomi kõne , kui sul ei ole seda kehakeelt seal taga ? Siis vaatab seda sisu nagu rohkem natukene ikkagi . Numbreid . No seal ei , et mida ta päriselt , mis tekst sealt tuleb või niimoodi , et siis nagu keskendus . on ikkagi see , et kas tahan veel rääkida või aitäh , rohkem pole vaja , eks . seda küll , aga sa ei näe ka , kuidas ta paneb kätt taskusse ja kuidas ta toimetab ja mismoodi , millal ta pead sügab ja kuidas see asi käib . aga no võtad selle viletsa olukorra ja võtad parima sellest , ega ma muud ei oska küll öelda . täitsa nõus , uus reaalsus , aitäh . ja palun kohe järgmine . kellel on mikrofon , võib püsti tõusta , jah . Kuidas te valite strateegiaid uute investeeringutega valimiseks ? Kus sa oled ? See on küll väga pikk küsimus , eks ole , kuidas ma valin strateegiaid , ma proovin vaadata ikka allokatsioone , ma arvan , selles mõttes , et mille vahel jagada ja siis selle sees vaataks , et kas ta pükse ei saa . see on põhiline , eks . Warren Buffetti reegel number 1 , tead , mis on või ? ära raha kaota , reegel number 2 on see , et vaata , reegel number 1 . et ei tohi loll olla , eks . mul üks sõber ütles , et inflatsiooniga pole siiamaani veel keegi , noh , välja arvatud paar juhtumit vaeseks jäänud , eks ole , aga rumalate otsustega on väga paljud . nii , aga palume järgmine . nii , aitäh meeldiva ettekande eest , et Peep , ma usun , et sul on päris hea intuitsioon . Siim , ole . kus ? Nurga taga . kaamera taga täpselt . et mida sinu intuitsioon ütleb , et millest tuleb Eestis järgmine ükssarvik ? ei oska vastata . Okei . ei ole ka väga huvitatud ausalt öeldes , eks ole . aitäh . mul juba üks on . nii . ei taha narrida , päriselt pole süvenenud sellesse küsimusse , eks . ja , tervist . üks lihtsam küsimus , et teiselt poolt nurgast . üks hetk korra , siin oli kõigepealt üks , mikrofon ei tööta . võtame sealt ära . nüüd hakkas . milliseid raamatuid , filme või muusikat te soovitaksite meil inspiratsiooniks vaadata , kuulata või lugeda ? head . aga noh , mõnda konkreetset , ma ei tea , viimast head raamatut . muusikat ma võin küll öelda , et küpsemas üks muusika , millel ei ole õieti nime veel , mille sünni juures ma olen see aasta olnud . ja seal on koos 3 Eesti kõige paremat džässmuusikut ja see on selline nagu aeglane , sisekaemuslik , tervendav , improvisatsiooniline muusika ja nende muusikute nimed on Raun , Juurikas , Ahto Aabner ja Mihkel Mälgand , et jälgi ja nime veel ei ole täpselt sellel bändil , aga et see , ma ausalt öeldes ei suuda eriti midagi muud viimasel aastal kuulata kui nende muusika . ja raamatutest , vot sellel küsimusel jällegi on see kõik konksuga küsimus , sellepärast et me võime olla nii eri huvidega ja eri kohtades . et see , mis mind köidab või vaimustab , see sind jätab külmaks või sa ei saa sellest aru või vastupidi , et mis sind köidab , sellest ma ei saa aru , eks ole . aga üks raamat , mis mind on tõesti võib-olla , see oli juba 3 aastat tagasi , üks transpersonaalne areng , mis just sihukese vaimse arengu seisukohast on minu arust hästi ilus ja täpne ja väga heas eesti keeles raamat . Assagioli , Roberto on autor , jah  nii ja 2-3 veel ja seal taga oli juba . väga lihtne küsimus , et kas teie järgmine investeering , unustame kõik ülejäänud varaklassid ära , on ainult 2 , kas kinnisvara või Bitcoin ? kinnisvara . aitäh , Peep . sa oled oma elus mõndagi saavutanud ja sa rääkisid eesmärgistamisest . kui sa peaksid valima , sõnastama siin ühe eesmärgi , kui poole sa täna püüdled , siis mis see võiks olla ? ma tahan kõige rohkem muusika keele ära õppida , et siis seda kuulata teistmoodi ja osata ennast ka lauldes ja trompetit mängides väljendada , nii et endal ei ole eriti üldse piinlik ja teistel loodetavasti ka mitte . nii ja üks viimane kiire küsimus on mikrofon . siit kell 11 . ja aitäh sulle , Peep . sinu kell 11 , jah , minu kell 11 . jah , sinu kell 11 .
minu küsimus täna on päris palju räägitud sellest , et me oleme õnnelikud või meie teele satub õnn mingil hetkel . ja mõtlesin , et tavaliselt on nii , et seda , mida külvad , seda lõikad , eks ole . et mis sa arvad , mis on sinu isiklik üks selline omadus või põhimõte , mida sa külvad ? Et sul on vedanud või kui sa arvad , et sa oled äkki oled vedanud või üldse polegi sul vedanud elus , et mis on see üks omadus või põhimõte , mille järgi sa orienteerud enda jaoks ? Võib-olla paar tükki võin öelda või ? Noh , ja võib ikka . või lubad ainult ühe öelda ? et ma ei ole kunagi ennast nagu perfektsionistiks pidanud , aga mingi selline natuke selline imelik kalle , tugev kalle selles suunas , et kui midagi teha , siis teha ikkagi nii hästi , kui oskad ja teine , ma ütlen kaks asja veel , teine on see , et ikka selline tahe ja ka julgus seda sõnadesse panna , eriti kui on kliendi suhtlus , olla nagu maksimaalselt kasulik selles kontekstis , kus siis toimub mingisugune vahetus , eks ole . ja võib-olla kolmas on selline õpivalmidus , õpihimu ja sihuke soovituste kuulamise valmidus ja nende järgimise nagu valmidus , et selline arendamise , parandamise valmidus , need on kolm asja , ma arvan , mida seal on veel , aga need on põhilised , ma arvan . aitäh sulle , esimese ma väga hästi nõustun ka isiklikult , nii et aitäh. Nii ja suur tänu , Peep , siin on üks , ma usun , et sinu mitmetest esikantest . Seekord siis investori ajakirja peal , suur tänu . aitäh ja mina tänan teid kuulamise eest ja tähelepanu eest südamest , aitäh teile . oli meeldiv teie seltsis olla nagu päriselt . aitäh .